Kamma pammujia nakammai karaeng mangkara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nasaba' Karaeng Ta'ala jaki sigappa na eloa. Kamma tojeng. Nasareki sawe. Nasareki sawe, itu kesempatan. Iya, sagang sehat. Sehat, apa, iya, salewangang. Liburan. Liburan. Liburan, iya. Iya. Natai karena Allah Ta'ala, anu, pasti napassabakkenna, iya, kita nai sibuntulu. Iya. Jari ri jinne apa antu maka? Iya, alhamdulillah, Dennai. Iya, kesenang sekali pametta kucini. Oh, tanggal 11 nelloa to. Iya, iya, iya. 11 Muharram. 11. Singkamma. Puasa ki den. Ri subangngi. Oh, subangngi ji. Iya. Singkamma nikanaya ri Rabu rioloa. Iya, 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 iya. Barang nikanaya dalle. Alhamdulillah, sirurungang tau injo. Iya, iya, iya. Pakkasia kan. Iya, biasa itu punna 10 Muharram, iya. JP. JP. Iya. Iya. Anne katte anu kan. Pecel. Pecel, nyari nyawanna kan. Iya. Pecel segadang peye. Peye, lengkap kan cocok tau injo punna peye na. Nah, pecel, nampa na pecel biasa, iya, anu, spesial, ya. Pecelna Ibu Suhartini, iya. Nampa to gagang ngerangi, Mbak Rini. Mbak Rini. Oh, deh. Larrono nikana Sri, nakana tiaya reng. Oh, iya tau. Acara tetap berlangsung, baruga sipakainga'. Sambil taya-taya Ustaz, Kak. Ya. Dennai, ya. Kintingang kuranginna, sallanna Haji Dollahi. Amin. Ya, makasih, selamat. Terima kasih. Apa nakana beliau? Ri subangngi injo. Dollahi saudara? Iya. Oh, ya, ya, ya. Mana saya sanrukang adennai. Upa anu tu. Upa tojengku, upa tojengku. Ero gallu mako upa. Upa tojengku ri subangngi. Nakanana, Battu keko manu niasseng kamma nyoangi. Ikan siapi. Siapi bala. Siapi bala, iya, iya, iya. Inaikako. Iya, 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 iya. Nia'mi bunda nakana, "Oi, anne ri gamasi, iya, iya, iya. Dennai." Accarita mako, carita minjo de. Nakana, "Oh iyo, sipaca'ca'dianga." Iya, iya, iya. Ngapai kodong baji-baji ji? Kukana, "Ih, kassattenja katte, Baba." Iya, nakana, iya, "Iyo." Kukana den, nakana mae punna, "Idennai kodong tena Samaria, imme pendidikan." Nakana, "Ai, kurang olahragana." Iya, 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 iya. Upanu kau kajian lah. Ih, sikalinna nakana ngapa kukana lammallesso, Baba, nakana, "Taengi nakke sanrukang." Terasa, terasa sama dengan teman tenu kau. Kukana dewu pangerang anne, ma. Betul, ih, deh. Aji langsung sanrukang. Aji langsung sanrukang. Nakana manna ke sanrukang. Siganra tau ri balla pakkasakku mate ji loro. Kenapa nih loro saya mati-mati? Nakanamo ibunda, "Dennaika tena nakkulle nganre saudara." Iya, iya. Ya, baik, untuk Haji Dullahi, ya. Iya. Ini beliau sebagai, apa namanya, pendahulu, pendiri, ya. Pendiri. Sop saudara, ya, pakaramula, iya, paente, paente. Sop saudara, jadi dan memang tahu ada naik cita rasanya itu tidak beda, ya. Berubah. Oh, iya, tidak berubah. Tidak berubah. Tidak berubah, iya, karena, iya, anjingan, misalnya iya, kita kelolai. Iya, iya, ramu. Iya, ramu. Iya, iya, iya. Tena napassariangi. Jari, iya, punna le'ba' monjo nampa pina. Namanya sop saudara hampir di seluruh Indonesia. Iya. Mau tahu, iya, rumah makan Padang. Iya. Di mana-mana ada itu sop saudara. Ada sop saudara. Iya, makanya mae dongko kappala nanre ri Jayapura. Iya, tonganjo. Sengka ri Bau-Bau njo kappala, kan nia' njo sop saudara. Sengka ri Ternate, nia' sop saudara. Iya. Sengka ri Manado, nia' sop saudara. Bukan aja, itu mange-mange. Iya. Oke, sambalu masih nikapilangngeri. A'rappo-rappo'na antu garring kaissenganna antu garring nganreke karoppo. Nganre peye. Ka kau nganre paccala mati. Kukira kita memang suka ki peye, peye puang. Kacau je'ne dari sisi kakodiangku ngaseng-ngaseng. Sisi kapanrakkangku, kasurukoangku nusseng ngaseng je'ne. Tidak pernah tau membangkitkan semangat hidupku. Langsung lagi memang dia peye, kata balu, peye. Jin. Sekali-sekali sare kodong spirit ya. Bicara sossorangki. Iya, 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 sossoranna. Ya, jadi karakinna kita sossor. Oke, sambalu. Sabar ki sambalu. Nah, taya-tayang Ustaz, kan? Karena beliau sudah ada mi ri aganga. Iya. Karena kita yang taya ma sambalu ada ma. Punna sossorang ammake akhiran berarti warisan. Punna sossoro itu, punna je'ne'. Ya. Menghilangkan daki. Apa bahasa Indonesianya sossoro? Sossoro, bilas. Ah, dibilas. Iya. Ya. Itu nasassa atau dibilas? Nanti ri ampitta denne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahu, Ustaz. Iya. Nganre peye, Ustaz. Peye apa? Peye buah. Peye buah. Wattunta mata muncul di, iya, mas dengan engine ya. Iya. Arette katte baji' dudu. Barini, Barini. Nakana Basri. Saya injo, ya, Jawa identik. Identik dengan, ya, Sri. Kemarin ini ada jamaah saya empat bersaudara. Iya. Semuanya Sri. Oh. Ya, semuanya ada Sri Nginem. Pokoknya Sri, Sri Wasinem. Ya, ya, ya. Jadi, Sri, ya. Endang. Sri itu kan Dewi Padi. Iya. Ya, Dewi Padi itu. Dewi Padi Sri. Iya, kalau Sri Pinang deh, Nak. Erang-erang. Maraeng sussurang. Memang, Ustaz. Di Takalar nia' sompo sikalia injo berpulang ke rahmatullah. Oh, iya, iya, iya. Narapi'mi ajjala'na. Iya. Baji'na bahasa Makassaratta di, iya, ammoterang. Ammoterang. Ya, asal katanya berpulang. Iya. Iya. Bahasa agamanya raji'un. Pulang. Raji'un. Oh. Iya, iya. Ya, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita kembali. Iya. Jangapa injo nanikana tau ammoterang? Karena kabusu' anne niaka niballaki anu ninrang. Iya, iya, iya. Anne nyawaya, kemae ammoterangi. Apa napoterangi nyawana? Iya. Jadi nyawa itu dikembalikan karena lillah, milik Allah. Miliknya Allah. Inna lillahi, salah satu maknanya nyawa kami ini milik Allah. Iya. Wa inna ilaihi raji'un, dan kepada Allah nyawa kita kembali. Iya. Punna kalia karena battu ri buttaya, iya, naung tongi ri buttaya. Iya, tapi iya, nyawaya karena Karaeng Allata'ala ampa'niaki, ampatangi, maka kembali kepada Allah. Iya. Batangkalia nakanre kalumeme. Iya. Iya. Gallang-gallang. Iya, kalumeme memang, iya, dodong jappa. Iya. Iya. Iya, dulu bangkenna. Iya. 1000. Sisa'bu tojeng injo bangkenna. Kalau kaki seribu. Kaki 1000. Lipang kapang kalau kaki 1000. Iya, lipang. Lipang. Kaki 1000. Iya. Padahal tena nakanna sisa'bu. Istilah di. Terus dia di bahasa daerah juga bagusnya, Bang. Iya. Tarawang. Iya, tarawang. Iya, iya. Iya, tarawang. Tarawang itu kan bahasa, iya, bahasa Indonesianya menurunkan. Oh, iya, iya. Iya, tapi tena nikana nipanaungi. Ya, nipanaungi ri kali'bong, iya, tapi nikana nitarawang. Tarawang. Iya, jadi menurunkan sesuatu yang berharga. Ya, karena yang diturunkan ini jasad. Jasad. Jasad yang dulunya adalah mulia. Iya. Ya, waktu masih ada nyawa dihormati, disayangi. Ya, sekarang ditarawangi. Iya. Kalau bahasa Indonesia ditarawang lain tong sih. Ditarawang itu. Ah, itu. Iya. Punna nitarawangi, habis nitarawang denne, apa, Ustaz, apa doanya kani anne? Ampakuttunangangi, iya, anu sahar jene potto naka. Jari, sunnatnya itu punna lappasoso taua nitarawang itu matea mae ri kali'bong. Yang pertama, yang menurunkan itu kan laki-laki. Iya. Ya, kecuali tena mantommo maraeng, barulah perempuan. Jadi bura'ne kemudian tidak berhubungan dengan istrinya malam harinya. Iya. Kemudian Nipasoso'mi naung sambil membaca. Sebenarnya tidak ada bacaan wajib, tapi salah satu kita baca ayat dalam Al-Quran. Ya, "Minha khalaqnakum." Dari tanah kita diciptakan. Ya. Kita dari tanah dicipta, "Wa fiha nu'idukum taratan ukhra." Dan di tanah juga kita akan kembali untuk yang terakhir kalinya. Iya. Ya, le'baki injo nampa pala'mi taua butta battu rate. Iya, iya. Nitanroimi sikangkang. Iya. Nampa nasare pilisi'na. Ni kan nisungkemi nipa'rokoka. Iya, iya, iya. Nilonggangi, jari pa'roko'na antu nilonggangi rupanna apa, buka saja. Kasih dia, disaremi injo pilisi'na butta. Iya, iya. Sekaligus nipasiamaki butta, napare' tommi pa'lungang. Sehingga tena nata'dope'-dope' naung. Dari atas. Iya, iya. Disunatkan tiga kali meminta. Iya, iya. Jadi tiga kali dulu meminta ya, di kepala, di tenga, di kaki. Iya. Sesudah itu nampapi nisikobangngi. Iya. Ya, nikerei naung butta secara berturut-turut sampai penuh. Jadi, kumulung, Iya. Nyambung jo, Ustaz. Iya. Riolo njo kucini nialle napasikko tangngana. Iya. Iya. Artinya tidak ada, tidak ada perintah, Pak. Ya, tidak ada mesti begitu, tapi tidak ada tonji larangan. Kucini pasikkoka. Iya. Nisareangi mange ri keluargana. Iya, iya. Iya. Malah bahaya punna gappa nia' keyakinan yang macam-macam. Karena tidak ada perintahnya. Tidak ada. Ya, jadi pasikuburuki naung, laniapai passikko'na. Iya. Ya, apalagi punna nia' keyakinan alle supaya tena nusarro bayo-bayoang. Iya. Nah, ini sudah malah bisa mengarah ke bentuk-bentuk animisme. Betul, betul, iya, iya. Jari sibaji-bajina tena naniboliki. Iya. Tena nanipoterangi. Langsung kembalikan karena insya Allah pa'roko'na juga akan hancur dimakan tanah. Iya, yang afdal apa soso' anjo, Ustaz? Yang disuruh apa soso', iya, tentu satu orang yang, dari keluarga. Ya, dari, bukan, artinya yang paham agama. Oh. Ya, karena kan lana baca-baca ini lappasiamaki butta. Iya, iya, iya. Kemudian yang dilarang adalah yang habis hubungan suami istri malam harinya. Malam harinya, iya. Kecuali tena maraeng. Iya, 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 iya. Jadi, kalau ada dari keluarga tentu bajiki lebih afdal ki. Iya. Ya, ka bajiki intu tu maraenga, bajikangngi punna bija reppese'na. Iya. Ya, tommi ampasosoki naung sari'battannaka, iya, amanggenaka atau ana'na. Dari apa nangasi sorong-sorong, iya, tau, Ustaz. Nakana, katte paso nakana tena kungasi pasoso. Iya, iya. Bukan anak tallu montu anatta. Iya, iya, iya. Nakana injo tena ngaseng appasoso. Kan apa hubungan saya? Tallumi ana' punna katangi saya pasoso. Apa sepe ji kutai. Jadi, tapi memang parallu tongi injo nipappilajari kan saya, iya, bacarawan deh. Bacarawa ji. Iya, lassambayangi sallang tu mate taua, minggiriki. Iya. Karena tangngissenga sambayang tu mate. Ah, iya, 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 iya. Disuro ia pakkaramula ngangkaki ri bembengang, kana-kana tu tena kungisseng. Iya. Apa ji naseng? Iya, jari nisuro paso tena, kana ammotere' memang mako sumpae. Iya. Untuk apa kau mantang ri tena matu-matu? Iya, iya, iya. Jadi sebaiknya itu yang begitu-begitu dipaham. Iya, iya. Artinya, punna narapi-rapi'na nikatte nijo'jo, siap. Ya. Ya, punna tena nijo'joki tidak apa-apa, ya, tapi, iya, alangkah kodina injo. Iya, iya, iya. Punna ri tangngana gitu je nijo'jo naki munduru' bangkeng, iya, riolo lima ri bangkeng, iya, iya, nipamminggiri ngaseng. Sehingga sallo seng taua boya. Nene bacarawan. Iya. Tapi jai injo, ya termasuk tadi barangkali. Iya. Injo sambayang tu, iya, mate, iya, saba injo dibaca. Iya, apa takabbere'na. Iya, iya, iya. Kebetulan tadi saya didaulat menjadi imam. Iya. Kamma minjo ri boko mempo sampai lohor gitu. Begitu sholat duhur, ih, nassele roko nacinika. Iya. Nakana, "Katte ngimang, iya, ngimangi." Iya. Jadi niat dalam hati, sengaja saya sholat jenazah, iya, karena Allah. Oh. Ah, nampa buang takabbere' taua, ri bokoanganna nibacai Fatihah. Nampa le'baki Fatihah, buang takabbereki seng taua, Allahu Akbar, maca salawa' ri Na'bita. Salawa', iya, iya, iya. Le'baki injo buang takabbereki seng taua, nampa nibaca doa khusus mayyit. Punna bura'ne, Allahummaghfir lahu. Iya. Punna baine, Allahummaghfir laha. Na teai baine, teai tongi bura'ne. Inaiki masua. Masa na he. Punna calabai, ha. Oh, Punna calabai, hu. Punna balaki, ha. Oh. Ya, ka punna calabai mesti bura'ne. Iya, iya, calabai. Jadi yang merasa calabai itu, iya, Allahummaghfir lahu. Iya, iya, iya. Ya, laki-laki hu, perempuan ha. Ha, iya, iya. Takbir keempat, iya, boleh langsung salam. Jadi, oh, langsung. Lomo-lomoji injo sambayang tu matea, boleh baca doa umum. Boleh Rabbana atina, iya, boleh Rabbanaghfir lana wa li ikhwanina alladzina, boleh. Dan, iya, iya, doa-doa yang lain. Iya, iya. Terus anjo kucini' lapassa limaya, tassiawe. Nah, iya, iya. Bare' sallangi mae ri kanang, iya, nia', bare' sallanna mae ri kanang, nabuanna tong limanna naung, nah, iya, ta'doe. Iya. Bare' salli mae ri kiri, nabuang tongi lima kirinna, boleh. Iya, iya. Nia' tong nata'galang turuski, nalappa turuski, bare' kanang, le'ba'pi mae ri kiri, nampa napappadang naung. Iya, iya. Dua-duanya boleh. Ya, yang perlu ada anu, wudu, Ustaz. Iya, disyaratkan wudu karena sambayang. Iya, iya. La sholata liman la wudu'a lahu. Iya, iya. Tena nassa sambayanna tau tenaya je'ne' sambayanna. Iya. Nah, sementara nikana sambayang jenazah. Jenazah, iya, iya. Bedanya jenazah siagang mayit, Ustaz. Punna mayit, ri le'ba'na ta'lemba nyawaya, iya, sanggenna tenapa nanijamai. Tenapa tu matea. Iya, iya, iya. Tenapa nanikipayai. Iya, iya, mulai, iya, nije'ne', niroko', nisambayangi. Iya, iya. Punna jenazah, le'ba'mi nisambayangi. Oh. Iya. Iya, ianne parallu tong dipaham anne. Iya, iya, iya. Kan biasa, iya, nierang mae ri masigika. Iya. Nasambayang lohoro' taua. Iya, iya. Bangngi taua. Le'ba'na tau bangngi ammarrang. Iya. Langsung mako kamaki. Karena sambayang tu mate taua. Iya. Teamaki langsung kama, saremi kesempatan taua sambayang sunna' ro. Iya, iya, iya. Karena dia belum berstatus jenazah sebelum selesai disolati. Oh. Jadi tidak apa-apa dia menunggu. Iya, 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 iya. Ri Makkah punna nia' tummoterang sesudah Isya, iya, itu langsung nije'ne' apa, kemudian disolati di waktu subuh. Oh. Anjo punna lanynyambayangi tau tu mate, 1 jam sebelum nantama wattu passambayanga, nia'mi ri masigika. Iya, iya, Pakompo injo, iya, iya, barrisi' tu matea. Tu matea, iya, iya. Jadi, tena nakana, "Sambayangi memangmi ka le'ba'mi." Tetap menunggu saja selesai sholat. Iya. Selesai sholat, baru kita sholat jenazah. Kecuali sholat sunat ba'diyah, sambayang sunna' ri bokoanganna sambayang parallua, Iya. injo nipariboko. Oh. Le'baki tau sambayang lohoro', lohoro', iya, iya, niangka'mi lapuntu mate. Ya. Le'ba'pi injo nampa punna eroki sambayang sunna', silakan. Iya, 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 iya. Tapi punna le'ba' taua bang, teamaki langsung kama' nikana kania' lanisambayangi. Iya, iya, iya. Tidak apa-apa, normal sholat sunat dulu. Iya. Ya, sekaligus tambah yakin ki angkana ma'nassa antama' minne wattu passambayanganga. Kan salah satu gunanya sholat sunat qabliyah adalah memastikan, iya, antamai wattunna injo sambayanga. Yang kedua, naingasseng nia' tau bampi taua na nalangngere' nampa muriang. Iya, iya. Sehingga punna sambayang sunnaki, nia' kesempatan orang ikut sholat berjamaah. Nia' tonji gassing kudu nipamoro-moro, Ustaz. Iya. Injo paccuciang injo. Iya. Nisare musumpangang injo apa kanjo mae. Iya. Kasi lampa. Iya. Nasaile nigagaraki. Betul, iya. Saile. Tapi kok saile? Kau tau mo tu mangngere. Iya, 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 iya. Nakke, injo, iya, kapurinangku nikupau. Tenapa nasipa'bicara gara-gara kamma. Gara-gara kamma. Iya, iya. Ka nakana saile mae ri boko ni nakke le'ba' najanjang. Nampa nia' injo warisan tena nibagei. Nakana kira-kira na eroka nakulle mate anne. Na ia langngalle ngaseng. Na tu sisari'battang. Nakana tu poranannu tu, saile mae ri boko nampa nakke le'ba' najanjang. Kana ngapai punna najanjangki? Iya, iya, iya. Satu lagi deh, iya, sumpaeng di selesai sholat jenazah itu satu yang positif. Ya. Tena minjo tradisi punna niangkaki tu mate nipabamboki rong atau nipamaju mundur. Tallu. Ya. Jari niangka'mi tu mate nipanaung ri bulekanga. Iya. Na niangka' nia' minjo cikalia janjanga, nampa nakana, "Ustaz, langsung ini, Pak Yukuni, langsung maki." Mundur. Iya, iya, iya. Jari niangkana na iya, iya kode nakana, "Langsung." Ya, langsung jappa. Tenamo nammaju mundur tau angngalle ancang-ancang. Iya, iya. Tena tommo na nipabamboki nia' naung. Iya, iya. Ka biasa kodong kade tuttalle salah teka mabu. Napabambo. Jadi alhamdulillah tradisi itu pelan-pelan. Ya. Sudah mulai. Kamma tong injo memmuya kaluku ri kuburuka punna le'ba' nitarawang tu matea. Tena tau. Pelan-pelan juga sudah mulai berkurang. Iya, iya, iya. Nampa kodita, iya, gassing tumbarra, kadang-kadang ammenteng pi guru nampa nuamba. Gappa guru nuamba, entah, betul kaluku. Iya. Terima kasih, guru. Menteng pi guru. Nia' tong riolo tradisi, Ustaz. Iya. Tena tommi kamma-kamma nih. Ini barangkali karena berkat dakwah, ya. Dakwah, ya. Dakwah. Iya. Yo, batang untia, Ustaz. Iya. Batang untia kan berkaitan ji siagang matu-matu, fungsi. Oh, ada fungsi. Ya, karena dipakai lapa'. Ah, iya, iya. Je'ne' tu mate. Je'ne' tu mate. Iya, iya. Kamma-kamma anne, nia'mo pa'je'nekang tu mate. Oh, iya, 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 iya. Bahkan biasa kalau di keluarga itu biasa, cucunna ka atau ana'na anriwai. Anriwai. Ya, biasa nia' tommo injo nene'-nene' injo pangngajia larro. Ya. Angngapa karena nualleang masaunti najai cucunna? Ya. Ya, karena kau tommo anriwai dato'nu. Ya, ka Ibrahim ri tangnga. Ya. Ya, kau malle. Ya, ri, ya, kau langit ko kau, ya, Samsu. Jari yang setaummi. Itu raja dulu. Iya, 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 iya. Jadi, tidak apa-apa sebenarnya karena dipakai langga. Tapi masalah, no, Ustaz, ya. Nah, tapi kan nakana tu mate. Iya. Kan ini pamajeng itu, nakana, iya, justru, nakana batane anu pamajeng. Larro itu pamajeng. Nah, iya. Papara cale. Ya. Nakana-kana nanrini nu anunne. Bisa. Nanrini pamanjeng anne, iya, masaunti le'baka nipalap. Iya. Nakana Deng Ramli katte, nampa anne Deng Ramli nomor urut 3. Iya, iya, iya. Anne Rahmat nomor urut 2. Iya, iya. Jari nakana lana tula. Ji Deng Ramli nambah ini. Nanti, iya, iya, iya. 500. Kan tim sukses nanti. Kau datang Ramli, Ramli tahu. Iya. Jari, nia' tompa biasa napasambile naung masauntia nampa nate'ba-te'ba. Iya, iya, iya. Sa'genna naung ancu-ancuru. Anjo pulunga jangang iya, Ustaz. Ah, itu tidak, itu sekarang sudah kurang. Iya, iya, dan itu memang tidak boleh dilakukan. Nasaba', naniakkang injo malo wattu dipolong boleh jadi niatnya salah. Ya, nacerakinne jeraka. Iya, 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 iya. Nacerakinne apa ya, seng, bulekanga. Mesanga, Pak, iya. Mesanga. Iya. Itu, jangan maki. Jadi, ya, punna memang eroki ammolong jangang, jangan maki dulu itu hari. Ya, manna mae rua tallung allo pa nampa ricini pa ammaloki kio' ma. Polong jangang. Tea maki polongi kan, inai lanjama jangang, inai langngurus tu mate. Mate. Iya, inai lappallu jangang, jadi jangan maki dulu potong-potong ayam. Iya, iya. Iya. Ka tena ri wattunna Na'bita anjo kammaya. Iya, tena parentana, iya, tidak ada. Nampa riolo anjo nia' tong punna nganreki anjo ri balla' tau matea nipisangkai. Iya. Oh, itu kok. Orang injo ianne parallu tongang ini, nilambusi. Iya, iya, iya. Antu tu matea dinjinne. Iya. Tette' 12 lewat 5 mani'na katto nyawana. Iya. Tette' 12 lewat 5 mani'na tappu' barang-baranna. Iya. Tenamo dia, tidak ada lagi kepemilikan. Oh, iya, iya. Jadi hari jam 12 meninggal, jam 12 juga putus, ndak ada dia punya. Manna poeng anjo rekening listrik ri balla'na, sertifikat ballaka atas namanya, tenami. Tapi begitu meninggal, iya, bukanmi dia yang punya. Ya, biasa minjo nakke kualle logika. Iya, iya, iya. Kukana, kemae niboli tu matea punna disemayamkan. Iya, iya. Ya, karena di ruang tamu. Iya. Ah, kenapa injo tu matea tena niboliki lalang ri kamara' tinrona, padahal ia anu, karena memang teami balla'na. Jadi semua yang tidur di ruang tamu ya tamu. Iya, ya, iya. Makanya dia disimpan di ruang tamu. Iya, iya. Ya, makanya kalau bermalam itu dia nginap satu malam, bukan tinggal. Nginap artinya numpang. Numpang. Ya, makanya tu matea ri ruang tamu niboli karena teami balla'na. Ya, ini kudu. Ya, kan dia balla'na ilalang lalo, kan dia kamar ilalang. Iya. Kenapa disimpan di ruang tamu? Karena dia numpang. Jadi tidak ada lagi rumahnya orang mati. Iya, iya. Ya, cuma memang nia' pappisangka langnganre punna niinjapa tu matea. Dari segi akkala juga tena mantonna baji'. Ya, iya, iya. Ini, ya, ya, ya. Jadi, tidak kecuali keluarga yang berduka, malah dianjurkan tetangga itu menyiapkan makanan untuk anak-anak atau istri atau suami yang meninggal. Iya. Karena pasti tidak siap. Iya. Tenamo napare'. Sempat, iya. Bayangkan punna jam 3 sore nammoterang. Iya. Nampa mokopa lohoro'. Nampa tena tommo langngerangangi pappalluang injo kodong ana'na apa, maka dia bisa kelaparan, pingsan. Iya. Kecuali nakana Na'bita punna nia' tu marrang-marrang. Iya. Ya, annamimah, appitoto. Appitoto. Teako sarei kanre. Supaya loyoi. Iya, ammari, iya, iya, pitoto. Iya, iya, iya. Tapi punna sannangja, anjo nua ngarruki apa tassunge'nge, iya, memangki bisi-bisiki. Ta'leangki ro ri bondaku. Iya, iya, iya. Apa? Ta'leangki ro, iya, pamake anreni. Ta'leangi lamba-lamba, napamassing anjo yang menyambut tamu pelayan. Iya, iya. Ya, seperti itu. Ada lagi, Ustaz. Iya. Anjo carambe apa yang tongkongan? Nah. Iya, iya. Iya, fotona apa nasuro panaung ngaseng? Iya, kukana, iya, kanu setengah mati tu nitimba nampa, anu, lurus. Iya, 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 iya. Tidak benar. Ya, tidak ada dasar bahwa nitongkoki carammenga. Iya, iya, iya. Ya, nakana bengkasi mai carammeng tu matea. Jari, kan iya anjo ta'bondaku. Iya, iya. Karena ngapa nakitongko? Nakana apa tu kau nuasseng anak-anak beruko? Iya, iya. Punna tena nitongkoki mae carammeng tu matea. Jari kuana maka lamantang jaki bonda-bonda mae tojeng carammeng. Punna tu mae carammeng, alhamdulillah, berarti tidak pada mate. Iya. Mallaki benna kana gassingka. Nah, ini tompo nakana antu malaikat maut, kan malaikat kan tercipta dari cahaya. Oh. Nampa anjo cahaya carammenga memantulkangi cahaya. Oh, gassingka mantang. Gassingka nakana terpantul mae ri ia. Nakana tepa nakana nakke anne pintallung mae nisare cincing. Oh, ya, jantung. Iya, iya. Ngapa terpantul mae ri nakke? Kukana te, nakana pemain karambol antu malaeka maut. Iya. Jadi, iya, itu semua perlu mi kita, iya, pangkas pelan-pelan. Terakhir barangkali, iya, datang ke simpat dopang, Ustaz. Iya. Iya. Ya, ini serba salah nih, kapunna, iya, nikana salah, tidak salah. Iya, tapi, iya, punna, iya, kapang dianjurkan, niasseng kana ngapa na, iya, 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 iya. Perlu itu pengharum ruangan. Oh. Punna nia' tu moterang. Iya, iya, iya. Kenapa? Tu matea tena mo nakkulle naurusu' kalenna. Iya, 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 iya. Le'ba'mi nije'ne' sala ri bangngia. Iya. Nipasulu'mi kotoranna. Iya, iya. Tapi kan tena nipastikan kana assulu' ngasemmi. Iya, iya, iya. Sementara injo mempoi, bersemayang injo tu matea, iya, nia'mo battu bijanna, aganna apa, iya, iya, spontan injo mae napoki. Iya, iya. Nah, naraka naung. Iya, iya, iya. Tanpa dia sadari, tindiski battanga. Battanga, iya, iya, iya. Tenamo, kan tenamo pa'jempang ri boko, karena, iya, tidak ada nyawa yang menahan kalau mau buang angin, oh, buang, iya, air. Iya, iya, iya. Sehingga assuluki apa, ada mungkin bau-bau yang kurang sedap. Oh. Atau tu garringa luka. Luka, iya, karena, iya, sallomi tumingara tena anggilingi. Iya, iya, iya. Atau salloi garring, tentu beda baunya. Baunya, iya. Jori minjo nia' parfum. Ah, punna parfum nisempro', kan wattunna nisempro' na'rinynyo' baua, iya, iya, rasaya. Tapi narapi setengah jang mari. Punna dupa, iya, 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 tena nakiballasa' nyimpro'. Karena secara anu, jappa turuski, iya, iya, iya. Nah, kamma-kamma inni nia' dupa milenial. Apa sih, ya, teai namo na'rumbu, tapi setiap sekian menit, ah, possoi. Oh, itu kan model. Iya. Ah, jadi punna nia' parfum kamma injo, manna tania' dupa. Karena, iya. Iya. Ya, jari iya na sekian menit, Iya. Nyimpro giseng. Ya, menyebar lagi bau. Iya. Ya, itu dibikin itu alat begitu inspirasinya dari pa'dupanga. Pa'dupang. Karena Iya, iya, iya. dia tena naniurusuki tapi menyebarkan aroma. Iya, iya. Cuma iya tompa nabaja injo pa'dupanga punna memang dupa. Iya. Ka punna golla kassikki sareangi baunya lain. Nampa ka'daroji na. Ya, malah ta'roko-roko taua, pacce mataya. Iya. Tapi punna dupa betul, asapnya tidak bikin pedih di mata, tena tona paroko. Jadi, nia'na mamo niperbaiki. Iya, iya, iya. Attuni taua dupa sollanna, nam harum ini ruanganga. Iya, iya. Iya, harum. Sebelum kita break, Ustaz, Iya. nia' tong pung anjo tannangki injo mae balase kaca. Kena ulunna, iya, tu mate. Sarana. Iya. Kan anjo katte ini kan dari kita untuk kita. Oh. Ya, saling membantu. Oh, kan membantu. Takziah. Iya, iya. Jari nia' tau battu, Iya. tena naero' battu kale-kale. Angngerangi pattimporong. Iya, iya, iya. Bicara Indonesianya, uang duka. Uang duka, iya, iya, iya. Punna lanajamakki injo kodong tau, bainenna apa, marai. Iya. Iya, iya. Iya, iya, nasaba' to le'lesi anne. Ya, disimpanlah di situ. Oh, iya, ya, iya, tidak apa-apa. Dan itu juga nakke malah saya suka. Iya. Karena punna nia' anjo, itu menjadi bukti bahwa punna takziah taua satu, dua, tiga malam, Iya. betul-betul itu dana itu yang dipakai untuk kegiatan takziah. Betul. Tenamo nia' nakikana, sessai patanna balla', ongkoso'. Iya, iya, itu dana dari sahabat-sahabat meringankan beban duka. Ya, melayat, dana melayat. Iya, iya. Karena beda itu, Deng, punna katte natattabai paccoba. Iya. Itu tuttulu ngasengi buku-bukua. Betul. Iya. Karena jari manna mae nia' doe' mae ri banga, apa tidak ada pikiran untuk lamange. Iya, iya, iya. Lanijama. Iya ngasemmi inni tetanggaya, Iya, keluarga ri kakke battu ma. Pammalli paroko apa, anumi. Iya. Nia' jantu anunna, Iya, iya, dalle'na kodong almarhum. Yang hebat lagi, Iya. Misalnya itu di kampung-kampung. Iya. Punna nia' tu mate, jari maemi tau ri pasaraka malli anu, pa'roko apa. Iya, iya. Satu set itu penjualnya juga tidak dibayar cash. Iya, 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 iya. Iya, tena. Oh. Misalnya kamari Kalimbo, Pasar Kalimbo. Itu mate dan tena. Iya, iya. Ambil saja. Ya, nanti selesai penyelenggaraan, apakah nilloa atau buko, baru, Iya, iya. diselesaikan. Oh. Nah, di situlah gunanya itu saling membantu. Membantu. Iya. Iya, iya, iya. Baik. Le'ba' tongi injo, Ustaz. Iya. Kusambungi rong deh. Iya. Sambung mene, Cinta. Iya. Sitabang tattonrangi tu matea. Iya. Erokko apporassingang, Iya, apporassingang. Nalarang. Nipeppeka. Iya, Nampa nisuro assulu'. Iya, iya, iya. Assulu' ko tokang tongi. Iya, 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 iya. Spontan anjo punna burassingangi taua di samping sunnah, Iya. Spontan injo nikana alhamdulillah. Iya. Tantu injo, ya, anggapannya orang ini apa tuh, no, anu, ya, karena jadi itu saja mungkin, ya, tenanya yang lain. Iya, iya, iya. Iya. Nipeppeki, anu, palungang apa, guys? Iya. Tabangkaku kana soal nipeppe nampa nisuro assulu'. Iya, iya. Nampa katu pa'larroang. Tena kujari. Iya, iya, kan. Tena apa? Anjo pemburusingan, iya, jadi tena tau lagi sentampa. Iya. Kan tena tau mau ngurus Ki, punna tu mate dallekang. Iya. Iya. Apalagi punna le'ba' kamaju kan daripada jalan. Ya, disinggung ini kematian karena, ya, ini. Iya, betul. Cekalian nih. Jadi, beliau itu kalau kan sekelas kan juga waktu SD. Ya, seumur kayak ini, sekitar 45 tahun. Iya. Dia pemborong. Jadi, kemarin itu dia kerja dan jatuh dari tempat kerja, dari lantai 2 ke lantai berapa. Bawa rumah sakit dan meninggal di rumah sakit. Iya, iya. Ulunna erongang, katanya. Ya, tapi saya bilang sama keluarga, karena rapi ya jalanna. Iya. Dan dari hadis Nabi, siapa yang keluar rumah bekerja mencari nafkah untuk istri dan anaknya, Iya. kemudian meninggal, maka itu mati syahid. Syahid. Dia mati syahid karena dia mati dalam perjuangan mencari nafkah untuk memenuhi keluarga. Iya. Itu lagi, Pak. Iya, insya Allah, mudah-mudahan diterima di tempat yang mulia di sisinya, insya Allah. Amin. Tena lampa-lampai sambung, iya, tetap kiri baruga. Sipakainga. Ya, sambalu masih nipilangngeri motereki ri acara Barokah Sipakainga'. Nipakkaramulai nisungke. Iya. Pakkuta'nang, pakkuta'nanna. Singkonna denne. Iya, iya. Iya. Kuta'nang tojeng, na. Iya. Tapi tigali. Coba kila pasa. Iya. Pasa. Oh, ini. Kamanya. Iya. Iya, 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 iya. Iya. Iko begitu. Iya, sehubungan sumpaeng nibahas tau matea. Iya. Assalamualaikum Ustaz, ada orang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada orang meninggal, biasa ada pisau atau parang ditaruh di atas perutnya. Iya. Bagaimana hukumnya itu, Ustaz? Iya, terima kasih. Saya ingat almarhum Kiai Haji Bakri Wahid. Iya. Beliau ini ulama kita, Pak Kiai, pasangannya Pak Kiai. Iya, Pak Kiai. Iya, iya, iya. Dalam salah satu buku yang beliau tulis, salah satu gunanya itu, punna nipabangngi tu matea ri balla', diharapkan boleh niboli' benda-benda yang berat, beban, di beratianna battanna, iya, dengan tujuan naassaki injo naung nasorong injo lambunga, sehingga memudahkan keluar najis. Oh, iya, iya, iya. Mungkin injo dasarna injo parentaya, cuma tidak nyambungi penjelasanga, iya, sehingga taua la dilappa, iya, gonjing. Padahal yang diharapkan itu kullea nukung naung. Niaka bebanna. Iya. Punna la dica'di-ca'dija, tidak ada gunanya. Iya, jadi sebaiknya yang berat. Iya. Ya, yang berat. Tapi tanpa dikasih begitu juga tidak apa-apa, karena punna nije'ne'mi kan nisossoroki, iya, ditekan-tekan. Iya, jadi tidak ada perintahnya. Iya. Nakana Ustaz Ujas dennakku. Iya. Nakke punna nia' tu mate, kala'busuki masa untingku. Ta'ba. Ta'ba. Nampa tena tonna pala. Sanging menna. Kana-kana kanunna Yustaska. Oh, tena jatuh larro. Nakana punna pala ka tena sarea. Nampa nakana cepe kuballi sampunna le'baki napake nakana poteraki mae ri balla'na Ustazka. Nanapaetteki sini. Teai poterangi. Tena tau manong te'bakka tedonga. Ya, tau ka borong untinna, Ustaz. Ih, punna irate ri lassang. Ka punna tu nia' unting tu menteng-menteng mae ri pasaraka, biasa tong battu rate injo. Iya, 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 iya. Kanu di lassang. Iya. Ustaz, sekarang ini PSM 4.30, Ustaz. PSM apa naga? Siagang Semarang. Oh, iya, iya. Tenno jangan kutayang-tayang tempo, oh, punna eroki. Iya. Kuerangi. Iya, iya, iya. Iya. Ada Musnab. Iya. Pak Ustaz, natungguki. Iya. Oh, iya. Oh, iya. Eroki nijadwal anne. Iya, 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 iya. Minggu ini tidak bisa, hari Sabtu Minggu ini denne. Iya. Rakernas. Iya. Rapat Kerja Nasional seluruh perwakilan Patria seluruh Indonesia. Oh, di Makassar. Berkumpul di Clarion. Oh, ya, di Clarion. Ya, nanti jadi malam itu, malam Minggu jam 7. Iya. Iya, iya, iya. Ujas juga ada hari Minggu. Hari Minggunya. Iya. Iya. Jadi, kapang-kapang injo nakira Rakernas, eroki injo nisampaikan informasi ke seluruh perwakilan, iya, tentang satu sipatu sistem pendaftaran umroh. Ya, kamma tong Siskohat punna, iya, anne, iya, anne sipatu. Iya, iya. Kemudian kenaikan biaya visa. Iya. Oh, ya, jari, visa. Iya, kamma-kamma anne, progresifka nihapusmi. Iya. Jari injine kan beru lampa anne denne. Iya. Punna lampa anne sallang, mestina bayaraki siagang 7 juta. Iya, iya. Dengan aturan ini tenamo nabayara. Mingka seluruh jamaah umroh, mau pinruang, pintallung atau nampa-nampana, a'bayaraki visa 300 real, tambah nia' pajak apa, ujung-ujungna kurang lebih 130, 140 dolar. Atau kurang lebih 2 juta. Oh, ya, iya, tambahan secara umum. Iya, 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 iya. Kira-kira injo bercanda tonga injo ri agang-aganga. Iya. Kang anne punna inakke la'lampa na kula bayara progresif, kusambei pasporku. Iya. Iya. Sambei ri imigrasi. Otomatiski punna lampa daftar dianggapka jamaah baru. Jadi tena kubayara. Iya, iya, iya. Kira-kira anne Menteri Haji atau Raja Salman napare-paressa pembukuanga, ngapa tu nakurang pemasukan progresif? Iya, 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 iya. Nia'mo laporan nakana sanging jamaah beru, kucini' ka rupanna seyayana ji. Iya, iya. Berarti paspor diganti. Oh. Ah, kalau begitu hapus saja progresif, Iya. nampa takkala pabayara ngasengi lampaya. Bayangkan, Denne. Iya. Target jamaah ini tahun 30 juta. Juta apa itu? 30 juta orang. Ih. Kali. Satu tahun. Kali maki 300 real. Ya, maka 30 dikali tiga itu sama dengan 9 miliar real. Ya. Real, ya. Jari, jai injo sipato' doeka antama'. Kade progresif, ka itu tidak seberapa masuk dan, tapi berat ki orang per orang. Iya, tapi iya, anne sikali nataba pampangki. Iya, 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 iya. Jari kukana russa sama katte bertanggung jawab. Iya. Ka katte minjo sarong samea pasporta, kamma larromi Raja Salman. Cuma kita tidak bisa apa-apa karena ini aturan negaranya orang. Iya. Iya, pata negara, dan hampir semua negara, Iya. kecuali ASEAN, kalau kita masuk ke negaranya orang itu membayar visa. Iya, betul. Selama ini Saudi itu free visa. Oh, bebas. Mulai 27 September ini efektif, Iya. bayar 300 real per orang, per visa. Kalau rupiahnya 2 juta. Kurang lebih kalau visanya itu 300, 1,2. Tapi ini dibayar, pokoknya dia booking apa-apa, Iya. totalnya 500 sekian real. Iya, iya, Ya, iya, atau kurang lebih 2 juta sampai 2,5 juta. Iya. Jari katte injo jamaahya, Iya. punna le'ba' maki andaftar ri travel ka. Iya. Na nahubungi angkana ada kenaikan sampai 2 juta, Iya. jangki bilang, kenapa mungkir dari janji? Ya, karena pasti sulit diberangkatkan kalau tidak ada kenaikan, karena ada bayar memang ada yang harus dibayar. Oh. Iya. Iya. Sekarang bukan ibadah ya. Iya. Iya. Tidak ada masalah. Iya. Iya, tidak ada. Iya. Kini kiikhlaskan memang. Iya. Iya. Oke, samba' nakke punna roya juta nia' aja ya, Stas. Iya. Jeppo katena. Iya. Pak Haji Agus Lallo ri Agus Lallo, Roma Lompoa. Lompoa. Iya, iya, tapi iya. Na Roma Cadian nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustaz. Waalaikumsalam. TM, DM, DJ. Iya. Katanya, apa-apa saja yang harus kita lakukan bila sering orang sakit-sakitan? Apa hikmah di balik semua itu? Mohon penjelasan, Pak. Terima kasih. Mari. Iya. Jadi, anu nih, denakku anne. Ah, iya, semua bisa bahagia. Kita ini, karena sakit itu kan pangngamaseang. Ya, pangngamaseang. Iya, iya. Saya tidak menjawab lengkap ini. Saya ketemu seorang ibu yang terserang penyakit lupus. Iya. Apa itu lupus? Apa kan layu yang rambutnya sampai rontok, matanya berkurang penglihatan, pokoknya daya tahan tubuh. Ya, kayak HIV. Ya. Oh, iya, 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 iya. Tapi wajahnya tegar. Karena sarring ini garrinta, Bonda. Iya. Kenapa kita bisa tegar begini? Iya. Dia berkata, "Seperti inilah cara Allah menyayangi saya." Jadi, kenapa dia tidak susah dengan sakit penyakit? Karena dia tidak menggantungkan penderitaannya di penyakit. Penyakit. Jadi, ini sakitku ini karena nakamaseang Karaeng Allata'ala, maka dia tetap happy. Untuk selanjutnya nanti dijelaskan pada hari Senin malam. Di Semua Bisa Bahagia. Sama Ustaz Ujas. Iya. Iya, iya, lengkap kinjoreng. Minggu lalu menyambung juga. Iya. Saya ke akademis, Iya. ri ampikku le'ba' anjo seorang ibu bawa map. Iya. Nakke lalang nyawaku, karena eroki sibuntulu' dokterka untuk konsultasi, mungkin mahasiswa. Iya. Ternyata kuta'nangi, "Siapa yang sakit?" Nakana, "Saya." "Sakit apa ki?" "Kanker." "Hah?" Karena, "Ih, kalau kulihat ki sehat ki." Iya. Nah, bilang, "Iya, saya sudah empat kali kemoterapi, tapi luar biasa semangatnya." Dan dia seperti orang sehat, tidak sakit. Napacinikang foto-fotona, nakana, "Punna tena kipercayai, lihat fotoku sudah." Iya, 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 iya. Tapi semangat. Semangat sehatnya itu. Semangatnya. Karena Saya diberikan cobaan oleh Allah, ya, karena Allah tahu saya mampu. Ya. Dan tidak semua orang bisa diberikan cobaan. Ya, itu ji porsinya beliau. Iya, iya, kayak, bosnya. Iya. Nampa pilangngeri mantongi apa dendakku? Ya, bukan, bos lagi. Apa aja nakana? Oi, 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 oi. Iya, iya. Iya, jo, jangan lompat kapling. Betul, betul. Nakana Ustaz Sujas. Iya. Nakana bin Raja Salman toloa. Karena kuisseng kana nuakkalli progresif, kappare ko paspor beru, kappe kuamba rata mako. Ada tuh pakkutana, iya, pribadi sekali. Iya. Iya. Tapi nakana toa ngassengi. Iya. Kanyamena Ustaz ka siagang Daeng Jinne. Iya. Tentang bulu derekku. Oh. Iya, iya, tinggal mana? Iya. Minakke pau. Iya, iya, iya. Kuwakili inne, iya, ibu di rumah. Iya, iya, iya. Nakana, "Wih, bulu dere' riolo inne." Iya, iya, iya. Langkara' mi lagi nggak apa begini. Iya. Perasaanna kukana, "Ika, ballo anu, asli tu." Iya, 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 iya. Nakana, "Tunggu ca'di-ca'di, nakunganya kamma-kamma." Jadi, iya, bulu dere' itu membangkitkan gairah masa lalu. Iya, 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 jadi, iya, terima kasih bulu dere'ta. Iya, bisa diulangi. Tapi punna nakke mai. Iya, iya, iya. Se'reji. Apa aja? Mauka diajar. Oh, iya. Kau bisnis ke, iya, orientasi. Nah, gampang. Iya. Punna nakke, iya, kukana saya, ya, araba-araba sikit deh, kan. Iya. Tinggi-tinggi lomba. Ero kan diajar, karena kebetulan injo bapakna sana naena bulu dere' kan. Oh, iya. Setelah menikmatinya sama. Iya. Nakana, iya. Kemae kene malli kukana tiai. Iya. Kirimanna itu Ibu Naharia, iya, jamaahnya Ustaz ATM. Iya, iya, iya. Nakana, "Ih, bulu dere' lama mi ini, iya, sudah kumakan, baru ka lagi makan yang begini." Halus ini, halus. Iya, anunna anjo rasanna. Oh, nia' mentong khas deh. Oh, iya, iya, iya. Karena jaji nibalukang, iya, itu kan, iya, singkamma anunna, aromanya. Iya. Ka beda paparekkang ri jauh rioloa sikamma-kamma. Iya. Riolo kanapa sallanna naronto' anjo? Iya. Buat majemi salawa. Maja. Jadi, anne kamma-kamma rontoki Facebook tongi. Iya. Iya, dia yang rontoki masing. Iya. Oh, jadi bisa dengan santainya dia masing. Jadi, kata kuncinya enak. Iya. Iya, terima kasih. Makasih, Ibu Naharia. Iya. Sakamma nyamanna nipaccalaka. Paccalaka. Iya, iya, iya. Iya, naberikan Ibu Bakkai. Iya, iya, iya. Kanganne kamu Apa mika paham? Asar 20:19 ber 16. Ih. Anu, pammopporang pammopporang sambalu. Jari, lagi lampa-lampai, iya, ini bagi, iya, baruga sipakainga'. Injo waktu sambalu, iya. Ya, 10 menit kurang lebih. Baruga sipakainga'. Iya. Nia' tong anne ucapan pappasalama', Ustaz. Iya. Dari Ibu Insinyur Haji Hasnawati, iya, Sarip, M.Si. di Jalan Singa. Iya. Oh, Amma, Ibu Amma. Ibu Amma. Ibu Amma. Iya. Apa nah, pappasalama'? Mengucapkan selamat dan sukses telah dilantik. Tapi selamat ini sebenarnya bagus, benar. Iya. Jadi yang perlu diselamati itu yang tidak terpilih karena, oh, selamat ki. Iya, iya. Karena kalau dilantik dan menjabat, belum tentu selamat. Jadi yang saya mau kasih selamat misalnya, Insinyur Faruk M. Betta. Iya. Itu selamat. Iya, iya. Mengakhiri periode jabatannya dengan mulus. Ustadz Haji Agung Wirawan. Iya. Ya, selamat. Iya, iya. Jadi semua yang sudah tidak dilantik, ya, baru kita kasih selamat. Iya. Iya. Kalau yang dilantika, jangan dulu, siapa tahu nganu ri aganga. Iya. Cukup kita bilang selamat bekerja. Oh, iya. Ya. Kamma tong itu pensiun aja. Iya. Ya. Selamat. Ya, yang pensiun itu dikasih selamat. Kalau yang masih bekerja, bahaya. Karena godaan. Jadi, Ustaz juga cocok ucapannya, iya, selamat. Iya, saya selamat karena saya tidak dilantik. Iya. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daeng Jinne, Daeng Naik. Iya. Apa hukumnya kalau keluarga si mayat memotong kambing baru membagikan dagingnya plus nasi kepada jamaah takziah setelah ceramah usai? Terima kasih. Iya, pertama, tujuannya motong kambing untuk apa? Ya, ini. Punna tujuanna molong bembe nasaba' nanapareki bai-baia lo tu puntu mate, ballasaki bembea. Karena pasti tena nakkulle nabai. Iya. Ya, apalagi punna tu commo-commo mate. Iya. Yang kedua, niatnya salah. Salah. Tapi punna longganji ri balanja tu kalumanynyang. Iya. Ya, nampa jai tau battu. Nia' tu battu Bella, battu ri Je'neponto, battu ri Bantaeng, ri Pangkep, Marusu', mae ri Mangkasara'. Na tenaja namerepotkan, baru disiapkan makanan oleh tuan rumah karena memang orang kaya ji, tidak apa-apa. Tapi punna nibela-belain, ni apa injo nibela-belain injo la molong bembe, doi' ninrang hanya untuk menyuguhkan makanan, ini yang dilarang. Jadi kalau mampu ji bentuknya sedekah. Iya. Kalau jadi beberapa biasa ada orang kematian, beliau ini memang pengusaha apa, setiap malam disuguhi makanan karena dia memang mampu. Iya, iya. Nampa memberi makanan itu sudah kebiasaannya. Iya, iya. Tapi tidak ada hubungannya secara fisik dengan orang yang meninggal. Tapi kalau diniatkan sedekah dan dipahalanya itu insya Allah sampai. Iya. Oke. Biasa kan pas hari ketiganya. Iya. Jadi sama misalnya takziah terus nia' kanre Jawa nibagi apa, kan itu juga makanan. Iya. Ya, selama itu tidak membuat keluarga ini repot, ya, doi' nainrang apa, tidak apa-apa. Tong nalle akikana bede. Iya. Tidak ada lagi akikah punna matemi taua. Jadi sekali lagi, bembeka nipolong, sapi nipolong, tenamo hubunganna siagang tu matea punna fisiknya. Iya, iya. Tapi kalau pahala diniatkan sedekah, silakan. Oh, iya. Dari niat saja. Iya, tapi tena maki kanaya akikana nipolong. Iya, iya, iya. Ada Ibu Sinar di Barawaja. Assalamualaikum, Baruga Sipakainga. Waalaikumsalam. Iya. Nah, karena saya jual-jual di rumah barang campuran, termasuk lilin merah, domino, rokok, dan lain-lain, dibolehkan gitu, Pak Ustadz? Wassalam. Iya. Selama nia' inja tu malli lilin eja nagero balu, tidak apa-apa, ya. Jadi bajiki nia', tujuannya lilin apa? Menerangi. Iya. Ya, jadi jammaki, anu, kecuali punna katte di samping a'balukki lilin eja, iya, kitunu tong injo lilinga nampa kipajo'jolo' nai' ri pammakkanga pintallu nai' naung punna bangngi Juma', itu yang salah. Iya, iya, iya. Tapi kalau kita menjual, murni jual beli saja tidak apa-apa. Iya, Ibu. Iya. Begitu, Bu, ya. Iya, karena jual beli ini urusan dunia. Yang penting jangan kita ikut terlibat. Yo, balu kadomi. Iya. Ikutan mami. Iya. Nah, lagi apa domi? Pasti lah domi. Iya, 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 iya. Kalau ditanya hukumnya main domino, iya, yang pasti tidak ada sunnah. Tidak ada sunnah. Bisa berujung menjadi haram punna. Iya. Se're, gara-gara domi na botoro'. Yang kedua, gara-gara domi na tena namae sambayang. Ya, ya, ya. Pammi taua na dominja, Pak, maka dominya ini menjadi haram. Apakah dosa itu juga kepada Ibu Sinar? Ya, dia penjual ini, nggak patut racinan, dia bilang. Nia' tong tau, kan nacini'ki anne se're komunitas anjo nangnge domia. Iya. Sekalian sponsori. Jari satu tempat itu ta empat pasangan. Iya. Jadi 16 orang domi. Tapi punna tarahemmi masigika, iya tong komandoi, sebentar baru kita lanjut. Oh. Ya, dia pergi sholat. Iya. Nah, dan ternyata itu tidak bertahan lama, Denne. Setelah sekian lama itu, anu, ia nanarapi waktu passambayangang mari domi, akhirnya domia mari kale-kale. Ya, ya, ya. Jadi karena punna tedong a'jallo, na langsung nirampa, pasti nabetaki. Iya, iya. Punna anjo nappasa pertamana na nitumbu, ai, nalusuruki. Tapi punna lappasa monjo bausu, suka, kullemi niboya celahnya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, jadi, iya, dilihat kondisinya. Makasih, Ibu Sinar. Iya. Iya. Lanjut ke Doktorandus Hasanuddin Dek Janji. Iya. Assalamualaikum Ustaz ATM dan Nek Dek Janji. Waalaikumsalam. Cara baruga sipakainga' selalu, semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nah, karena ada, apakah ada betul itu mayat yang sudah bertahun-tahun setelah dibongkar untuk keperluan tertentu masih utuh seperti semula, tidak mau bersatu dengan tanah? Iya. Bagaimana pandangan tentang hal ini? Yang pasti dalam penjelasan beberapa hadis-hadis Nabi, Iya. termasuk yang sering kedapatan di lapangan, Iya. ada beberapa jasad yang utuh. Iya. Ya, iya, yang pertama, jasadnya para nabi dan rasul. Iya. Itu utuh. Iya. Yang kedua, para wali-wali Allah Iya. yang berjuang di jalan Allah sampai akhir hayatnya. Iya. Yang ketiga, orang yang hafiz Al-Quran. Iya, yang suka membaca Quran. Iya. Ya, orang yang jihad fisabilillah, Iya. gugur dalam perang, itu utuh jasadnya. Ya, karena tanah merasa segan untuk memakan jasadnya. Iya, iya, iya. Jadi, ada yang memang utuh, bahkan ada yang sudah bertahun-tahun, Pak, rokokna saja tidak berubah. Ya, yang pasti untuk kabusu' anjo kajarianga, kita hanya bisa berkata, tidak ada yang mustahil punna Karaeng Allata'ala kaerokangi. Iya. Iya. Allah yang bisa naangkaki martabatnya seorang manusia, Iya. Karaeng Allata'ala tong ampatu'guruki se'rea kala'birang. Iya, iya, iya. Iya. Sebenarnya sifat kekuasaan, ya. Iya. Oke. Terakhir, Iya. terima kasih untuk Hasanuddin Dek Janji. Iya, iya. Haji. Dengerang ri Ballapue Sagan. Iya. Pue ji kodong. Iya, Ballapue. Iya. Balla ji. Ingka pue. Kasibangngang sigappa ri. Iya, iya. Nah, tegi ro ri jenerame rong ri masika. Iya. Iya. Mako sigappa pammoteranna dengerang. Laku dulu paddoanganna. Iya. Maaf, ada biasa jamaah selesai imam membaca salam ke kanan ke kiri langsung mundur, nampa langsung motere', jari tena na Iya. selamat baru setiap hari. Iya. Karena sekali-sekali nikana tu kaburukang. Oh. Iya, iya. Ya, Nabi itu pernah menegur seorang sahabat namanya Sa'labah. Sa'labah. Ya, Sa'labah ini, Iya. Iya, le'ba' to bersalam mereka iri, langsung na besu sajadana nampa tulusu' a'lampa. Iya, iya, iya. Allo-allona, se're wattu sikali nikioki. Iya. Ngapa kontu? Langsung nu motere'. Iya. Nakana, "Kipammoporang, ya Rasul, tena nakutea pala' doangang." Iya. Mingka anne bajungku anne kupakea lipakku se'reji. Jari punna maeng ri sambayang, tenapa nassambayang amma'na ri balla'. Ka iajinna silawara' anne kuruai untuk menutup aurat, jari motereka anne, Iya. Salora' bodoku ilalang, iya tosseng ampake anne lapung lipa'. Pammatenna. Kasi-asi. Kasi-asi, iya, iya. Kipappala' doangamma', ya Rasul, barang anu. Nah, akhirnya didoakanlah supaya bajiki dalle'na dengan modal beberapa ekor kambing, onta bajiki anunna, naiki usahana. Iya, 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 iya. Jadi, itu sampai di situ kisahnya dulu, itu hikmahnya, Nabi tidak menyukai kalau ada orang le'ba'na bersallang a'lampana. Buktinya, Sa'laba ditegur. Iya, iya, ya, iya. Kecuali yang ada keperluan. Iya. Kammanya sumpaeng Sa'laba. Nah, ujungnya itu cerita, naiki dalle'na Sa'laba. Nakanamo, tenamo na allo-allo battu. Iya. Ri masigika. Iya, iya. Se're wattu, sikali mami siallo. Barajama. Iya, barajama. Iya. Pelan-pelan, sikali Juma' mami. Akhirnya manna Juma' terlambatmi. Iya, iya. Ya, karena sudah sibuk mengurus bisnisnya ini. Oh, iya, iya. Kemudian nimai nipappalakki sumbangan, teami. Ya, dia sudah tidak mau. Kemudian dia sampai tidak menerima bayar sakka apa. Ya, dan akhirnya dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, iya, iya, iya. Jadi, artinya sumpaeng Kita nipa'biangi karena le'ba'. Iya, jadi janganki, iya, karena punna le'baki sambayang langsungki ammotere', iya, kecuali memang nia' hajat. Hajat, iya. Tapi punna allo-allona berarti termasuk nicap tau, iya, tampo punna le'ba'na barisallang a'lampana. Pertama, tena pala' doangang. Iya. Dan doa itu adalah ibadah. Jadi pala' doangangki rong punna, ya, mepa-mepaki rong assikkiri'. Gassing pun nonjoka mari-mari. Iya. Halus. Kante, nampa paki pala' doangang nana anu salanggaya. Nana apa? Iya. Kamma etika kusare. Iya. Baik, oke, karena waktu, ya. Iya. Iya. Barangkali untuk perjalanan torta, Ustaz, iya, ya. Insya Allah, rombongan pertama berangkat ini tanggal 10 Oktober. Iya, iya, 10. Iya, sudah kena itu kenaikan. Tetapi Patria dengan kebijakannya, khusus untuk yang sudah terlanjur membayar, itu resiko perusahaan. Oh. Jadi tidak dikenakan kenaikan. Iya, tapi yang mendaftar per hari ini, iya, sudah ada mi kenaikan menyesuaikan dengan harga visa yang baru. Iya, iya. Iya. Baik. Terima kasih, Ustaz. Iya, iya. Semoga apa supaya waktu anne, iya, jari ibadah, iya, insya Allah. Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kisikamma seng, insya Allah. Iya. Allo Araba labattua. Iya. Terima kasih kepada Mbak Rini, iya, Rini, Mbak Ramli. Iya. Oh, Suhartini. Iya, iya, Suhartini. Terima kasih juga untuk Denda Haria. Iya. Iya. Dan iya, terima kasih yang merencanakan Rabu berikutnya. Iya. Ah, ini. Pasalama' memang, Pi. Iya, nakke terima kasih memang, Pak. Kulle tau nakke tu ngai, iya. Kulle tau kulle. Oh, iya, iya, iya. Nakke tu ngai nyabo rioloa. Iya, iya, iya. Kamu tuh mulai ceramah nasihat perkawinan, kuana sekaligus saya mengundang tahun depan untuk acara akikah. Ya. Betul memang, Mi. Ya, doa aja, doa, ya. Doa, doa, iya. Makasih, Ustaz. Iya. Makasih, Sambalu. Palakani menjanjikan sekalian, iya, Ustaz, iya, ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mari. Mari.